Namem Kristo bosamame. Inna lele dunyumudena uya asallala kakshodingama. Iwana Iwani kana shirma kudusana niloki dabu. Amen. nako vinke. Anni wagututu minala. Uyana lagana na nako vinke. Yes Kristo lana ni kello ka lingena nako vinke. Ashirma ke sagudurtammo kwa kshamana. Mari solan kinkoshi mana nako vinke. Ponsio Pilato manno kushimana nisaismana. Derga kusongolono ibalno kabremana nako vinke. Abule wagatinki mana amlela satala. Balankweni fesumana nakubinki. Kuyata gusumana ni wagututumina. Tokonale gusumana nakubinki. Dubasi wene sina abule sina lalo sunasi. Otankinki lekonana nakubinki. Ashirma kedusala nakubinki. Eklesia kesi katolika lana. Kekesi kotenginana nakubinki. Mangele kolenana nakubinki. Balankwen fedana nakubinki. Wenu gotu komunitana nakubinki. Amen. Wawa kial noksima kide akedusaksha. Mannoreo kial kalla nagalan hede oksha. Attema namelanga darikaso. Ame sasribo mesimawi mkalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engoka madimata. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga tmuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga tmuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lensu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita leresu. Amen. O Yesu. Mangelang ikitarika soki sadala tumang kisharika nura. Shukang bubiana idurfai banduko goshame bubiana piat kiki. Lele nyum dekkenala Yesu Kriston dinga Yordan subala kudushima lawadi. Wawa kial noksima kidea kedusaksha. Manno reo kial kalla lagalan hede oksha. Attema namelanga darikaso. Ame sasribo mesimawi mkalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engoka madimata. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang fanikalana. Amed mangel nesi kushodika so. Amen. Nashodko Marianna kondarwada ninatikuske.
darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Maria na kondorwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Maria na kondorwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Maria na kondorwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komrita delesu. Amen. O Yesu, Mangelan kita kasoki sarala tuman kishar karula. Shukbu biana defai banda kogosha mebu biana kiat kiki. Lele nyumu dabar mala Yesu Kriston dinga Galilea sukala fakkar mina ekkeni kibinima lawadi. Wawa kial noksima kidea kedusaksha. Manno reo kial kalla lagalan hedeoksha. Attema name langadar kaso. Ame sasribu mesimawi mkalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engo kamadi mata. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusa annaninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusa annaninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusa annaninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusa annaninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusa annaninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Na shod ko Marianna kondarwada annina tekoske. Darkele nok shodina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusa annaninga tumuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komrita delesu. Amen. O Yesu, mangelan kita kasoki sarala tuman kishar karula. Shukbu biana defai banda kogosha mebu biana kiat kiki. Lele jinyumu da sattala Yesu Kristo andinga
Annamannoda iddikishimanga fanesuma lawadi. Wawa kial nuksima kidea kedusaksha. Manno reo kial kalla lagalan hedeuksha. Attema namelanga darkaso. Amesa seribu mesimawi mkalla enan fugadangeskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelegana engo kamadi mata. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komrita lelesu. Amen. O Yesu, Mangelang ikitarika soki sarala tuman kishar karula. Shukbu biyana defai banduko goshame bubiyana kiyakiki. Lele nyumuda sallala Yesu Kristo andinga tabura ya baddala uliko fegedama lawadi. Wawa kial nuksima kidea kedusaksha. Manno reo kial kalla lagalan hedeuksha. Attema namelanga darkaso. Amesa seribu mesimawi mkalla enan fugadangeskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelegana engo kamadi mata. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina. O Maria kedsan naninga tumuna belang fanakalana. Amede mangel nesi kushoda kushodikaso. Amen. Nashodiko Marianna kundarwada ninatikuske. Darkele nokshodina kaseksi Yesu nashodina.
O Maria kedusan neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorowada nenate koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorowada nenate koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorowada nenate koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorowada nenate koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorowada nenate koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorowada nenate koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temona belang fanikalana. Ame mangelne si kushoda kushori kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla temuna di mana pemerintah lesu. Amen. O Yesu, mangelan kita kasoki sarala tuman kishar karula. Shukbu biana de fai bando kogosha me bubiena kiyakiki. Lele nyumu taku sumala Yesu Kristo andinga dirar kedusa kiduruma lawadi. Wawa kial noksima kidea kedusaksha. Manno reo kial kalla lagalan hedeoksha. Attema name langadar kaso. Ame sasri bumme simawi mukalla enan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga buturtana lelegana engo kamadi mata. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana. Ame mangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada ninate kuske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusan neninga temuna belang fanakalana.
Amede mangelne si kshoda kshodikaso. Amen. Nashod ko Marianna kondorwada nelatte koske. Darkele nokshodina kaseks Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga tumuna belang panikalana. Amede mangelne si kshoda kshodikaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sena lendalensu. Ashi kalla tumuna di mana komrita lelusu. Amen. O Yesu, mangelan kitarika soki sarala tuman kishar karula. Shukbu biyana defai bandako goshame bu biyana kiyakiki. Nashod ko lugusanga. Urfanya nyumina, mashod ko atitanga. Amanga lutanga. Ame haukshe uligen taunke. Ame haidinein binein belagamalain talawalinke. Wakananga weto shima emamerid kanti. Yesuna kasek shodina. Lagena kula basomanti. Orfinyanyumina utoshima wama marisora. Amen. Wandanga amesiai boda. Wandanga mesai boda. O Kristo amesiai boda. O Kristo amesai boda. Wandanga amesiai boda. Wandanga mesai boda. O Kristo fayir kaso. O Kristo faidikaso. O Kristo dagadangkika. O Kristo dagadankika. O awa annakuyal noksima. Ame sai boda. O annika lagani besama. Ame sai boda. O ashirma kedusa anna. Ame sai boda. O sattidi kedusa annilloka. Ame sai boda. O Maria kedusa. Ame jalla bakshodi. O annashash kedusa. Ame jalla bakshodi. Sola kedusa. Ame jalla bakshodi. Kristo ninga kedusa. Ame jalla bakshodi. An kondore ninga. Ame jalla bakshodi. Ashashale mitta. Ame jalla bakshodi. Ashashana choka. Ame jalla bakshodi. Ashasha bista kitta. Ame jalla bakshodi. Ashasha kusengelitta. Ame jalla bakshodi. Ashasha maidada. Ame jalla bakshodi. Ashasha laina. Ame jalla bakshodi. Sota maidaninga. Ame jalla bakshodi. Anina ninga. Ame jalla bakshodi. Afura ninga. Ame jalla bakshodi. Kristiana gada ninga. Ame jalla bakshodi. Sola sibatina. Ame jalla bakshodi. Sola sridada. Ame jalla bakshodi. Sola fanidada. Ame jalla bakshodi. Sola gudurtina. Ame jalla bakshodi. Sola maraitina. Ame jalla bakshodi. Sola manatina. Ame jalla bakshodi. Alala helli kontida. Ame jalla bakshodi. Shibabu koddaba. Ame jalla bakshodi. Gogoda ngirawa. Ame jalla bakshodi. Sina kedusa. Ame jalla bakshodi. Sina sridada. Ame jalla bakshodi. Sina annamaina. Ame jalla bakshodi. Buba kedusa. Ame jalla bakshodi. Dawitita kedusa. Ame jalla bakshodi. Dawita kedusa. Ame jalla bakshodi. Koishishita kedusa. Ame jalla bakshodi. Yadagga kedusa. Ame jalla bakshodi. Bodo shunda. Ame jalla bakshodi. Badine ni baboma. Ame jalla bakshodi. Mangeri ni adada. Ame jalla bakshodi. Kungadi ni awala. Ame jalla bakshodi. Kristiani adada. Ame jalla bakshodi. Maliyake lukusa. Ame jalla bakshodi. Kwande lukusa. Ame jalla bakshodi. Fage lukusa. Ame jalla bakshodi. Kobini ashuto me lukusa. Ame jalla bakshodi. Akobine lukusa. Ame jalla bakshodi. Sole lukusa. Ame jalla bakshodi. Kedusebu ye lukusa. Ame jalla bakshodi. Lugusu koshit mangelitta. Ame jalla bakshodi. Lugusu lenni kuyatke gotama. Ame jalla bakshodi. Tauti kedusu lugusa. Ame jalla bakshodi. Sullum godda lugusa. Ame jalla bakshodi.
Sullum godulugusa. Amis jalla bakshodi. Sullum godulugusa. Amis jalla bakshodi. Annukelugusa. Amis jalla bakshodi. Wo annagarma lagaman geleni kadama. Fogadang ekawi. Wo annagarma lagaman geleni kadama. Amis saygoda. Wo annagarma lagaman geleni kadama. Tagadang angkaso. Kakshodi. Wo anna kundure irfanga alkutuka somu. Ame malia kasasuno ekkes Kristo ko akshamat kemae. Haidiana derga daliana sabbatasi. Balanko infedala leerdwa gotamalo. Yes Kristo andang gudurto kammu dagama kema. Amen. Mari sol kedusa sinala. Wo ananga mari sol kedusa. Wo annaninga urfaibina. O Kristiani adadu toshima. Ame attemma urfaibino mke katamaloke. Ekkes Kristo si dagan kasonasi. Ame kutingiranga mala ekkankin daganuki anadadien gudurtani nama maidmatakki. Enala amni dudumala mainike. Tagamanga goddamala ulanga bubia haidanga bubia kuni alamatukuma. Ena Yes Kristo katkiki. Ame si sullum goddana alal goddana dagada kaso. Dagade ammu urfukofegita maite. Ako bine annisho dudumala kuite. Kobine koinattae gogo dufala sama lele de kontiki imena kobine kosa. Ekelesia laga sasi alkoshimoma sullum goddana ko ibshi goddana kite. O ananang mari kedusa. O lugu sanga laga bubianga. Ekkurfaib sasi nomasi dagademu. Laga muka bubia kumamuna gogo damuna gumatamuna nabiroma. O ananang mari kedusa. Konedan goddama lidi kintiki dagari kasomu gogudamaite. Amen. Annamaliyaka mari solasi sasike. Ide ashirma kessa gudurtamu katik shaki. Nashodiko Maria anna kondorwada annainatte kosse darkele nokshodina kasekshie suna shodina. O Maria kessa neninga tumuna balampan kalana. Ame de mangil nesi kshodak shodikaso. Amen. Aina ban hara. Ennuda makallok shakaso. Nashodiko Maria anna kondorwada annainatte kosse darkele nokshodina kasekshie suna shodina. O Maria kessa neninga tumuna balampan kalana. Ame de mangil nesi kshodak shodikaso. Amen. Ide auruko akshake. Ide agsingal kok nabrose. Nashodiko Maria anna kondorwada annainatte kosse darkele nokshodina kasekshie suna shodina. O Maria kessa neninga tumuna balampan kalana. Ame de mangil nesi kshodak shodikaso. Amen. O anna shash kedusa ames dagari kaso. Yes Kristekka man makoitenase. Kakshodi. O anna kondere urfang alkele kasomu ame malia kasasano ekkes Kristo ko akshamat kemae derga derala haidiom sabbatasi balanko infedala leridin wagot malona basot kaso. Yes Kristo andanga gudurto kammu dagam kema. Amen. Sudu kushoda. Wan narinanga enoka sinamega jonike. Kondere amu attiru inanga nakosi ensiga jonnak shodike. Sulumo kanninginana si awadamla lit kantika shodi. Fogadangu bisa mantikaso. Nablen fanaka shuka ngasi gogodugot komito muksho. Kebsangena kodangena shodeana kondereana koite. Bubange sulum sodkasomu koflang hakelimaite. Amen. Wo awa kuyala noksima. Kidea kedusaksha. Manno deyo kiala kalla lagalan hedeuksha. Atemana melanga darakaso. Ame sasribo me mawim kalla nan fugadang isikawi. Mamjala wineki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelidana ingoka madimata. Amen. Nashodiko Maria. Anna kondorwada anna inatte kosse. Darkele nokshodina kasekshie suna shodina. O Maria kedusan neninga tamuna balampan kalana. Ame de mangil nesi kshodak shodikaso. Amen.
Iwasina, Ikasina, Shirma Kedusasina, Lelda Lelisu, Ashikala, Tumuna, Dimana, Kumrita Lelisu. Amen. Nakubinke, Aniwa Gudurtum Minala, Kuyana Lagana, Ninal Nakubinke, Yes Christo Lana, Nikello Ka, Ding Nakubinke, Ashirma Ketsa Gudurtamu, Kakshamana, Marisolankin Koshimana, Nakubinke. Consio Plato manno koshimala nesvaisumana derga dilar kusonguluno ibanno kabrimana nakubinke abale wagatinki mana mela sattala balanko ini fesmana nakubinke kuyata gusmana ni wagdutumina tokunal gusmana nakubinke dubasi wainesina abale sina rarusunasi ottankin kide konana nakubinke ashirma kedusala nakubinke Ecclesia Kirsa Cattolica lana, Kirse Cotenganana nakubinke, Mangele Conenana nakubinke, Balanco el Fedana nakubinke, Weno Tukumritana nakubinke. Amen. Masho di korugu sanga, Ufanya nyumina, Masho di kwatitanga, Amanga ludanga, Ame haukshe udiden tamuke, Ame haidine imbine imbragamala intrawalimuke. Wakananga wetu shima mamedit kanti Yesuna kasek shodina lagena kula basomanti orfinyanyumina otoshima wama marisola. Amen. O Anna Maliaka adugabangan na soma ufangele kaso maili kanti digoda atito akumoda. Amen. O Anna Abelesi Sakida kumrit kisho leldari menesman kisho mu sulumar shinkoka. Amen. Wanna Abelesi Sakida kumrit kisho leldari menesman kisho mu sulumar shinkoka. Amen. Wanna Abelesi Sakida kumrit kisho leldari menesman kisho mu sulumar shinkoka. Amen. Kobina koshoda Wanni waika shirma kedusa enasa tideala nello kanno nakubinke eno kuyana lagana datbu biana linnemanno nakubinke ides kristeka kwakshamana sabbatangasi dergadral kusongolono iblemana nakubinke Ecclesia faninka sombu bialana nakubinke kobinama balangata dimufangala danugosunasi daganake Amini di kushoda Wanna maida ikas Krista batasi mangela ngibu bieni tarika sonna takke ideite gogo god komritu nota nauna skadari nataki fangu biamma mingoreke. Amen. Koma kushoda Wanna nga enubu bianki maidan no insante na maike idenna me masabatasi kwa kodangi bubiena menenke Meyana kwa kodang mana tabilang lel diksha fang lel diksha. Amen. Berfajarba. Saudi kosoda. Wandanga wandanga. Ab mangele fodana minke. Mangela nge absabai kaulake. Ekas Kristo si balat ko kike. Dita tumamana ufangam ne shanukuma. Ogadangu bisama ne kaso. Amkura tamu mangel minabu biya naukina wihene kama. Adadi gudurte kaso kundre kaso. Amen. Yesu Maria Yosef Silagada. O Yesu Maria o Yosef. Urfangana shukangana na sokume binkeka. O Yesu Maria o Yosef. Balang fanakala lingkantika dadi. O Yesu Maria o Yosef. Anna kondura anna belen baso takasona si daganake. Mari sola sidak dagada. Wana nga Mari kedusa. Kristiana gada jalla ba na koshodi. Kristiana bubiye Yesu Kristo kokubini jalla ba kushoda kushodi. O Yesu Kristo andanga. Enokas na kubinki. Enokanameke. Enokeneke. Amen. Iwana. Iwani kana shirma kedusana anello kirabu. Amen. Yesu Kristo anding kasro. Di makasro.